Alangli ilitum hem kebidun. Ining aduk do nangkok alamthe lapu helo. Alangli nangkechak ateng pute neli, neliso aphan alangli nangkechak alamthe chethan nangkokpo. Kipalama. Seta nelisopi aphan nangkechak alamthe lapu helo. Ne langponpo, ne luponpo, nangso pu an aduk kedo la-an alak kepho. Apot ne monit pimanponpo pu alang. Rongpang bong Dilip Teron abang neli hem vanglo, chak nangchaklo. Seta alang nangkechak amatsi ju mesen jibon, mesen me jibon pusi nelisopi aphan chubidun koklo. Rongpang bong Dilip Teron hem, alangli helo nangkechak abangphu. To la-an ipute pulo, ningkan isi hini angbong anke thang khobor ta avedetlo, seta puthot aningkan abangke aro netum aphan thang khobor birta nangpepen oso langso chor dolo, la-an thu voiphit seta alangli ke khobor nangpi thekthedetlo. Kipotsi khobor nangpi thekthedetlo ma, hala oso adon aprek kedodun thu aphi ansi, hala adon aprek amonit si khobor nangpilo, dak nelitum aphan phone nangkorilo, lasi netum chedamlo, ahem kedam anta lang kevai anta jundam longle, lapen an anta chodam longle netum aphan lapu-an. Neli ning honduk kedo-i alamthe abangke. Dilip Teron ne komat ne? Rongpang bong Dilip Teron. Lahelo amonit ke neso aphan kechak ponji pu nangchak amonit lo. Non abang nangchak pi ponpedet amonit ke Dilip Teron helo. Rongpang bong. Rongpang bong Dilip Teron. Nanglitum hem abangke? Nanglitum hem abangke? Nelitum ahem mena ke Sarucha. Nangli men abangke? Nangli ke oso pu, ala sopi, pini apo lo bo? Oi, kalanglo, neli ke la oso lake phulok a-oso apo veklo neli abangke. Mat. Nangli sopi amen abangke? Sermili Teronpi. Neli sopi amen Sermili Teronpi. Amat kedodun adim ke Rongpang bong Dilip Teron ahemsi kedodun. Amat neli sopi aphan langso nangchorpi dolo, kopi apotlo ma pulo, alang phone aphan ta nangkuri re, khobor birta ta nangkuri redet. Amatsi netum abangke aphi si khobor long thulo, lasi netum chedamlo. Amat netum tovar angbeng chetonglo. Amat la-an anta nephan abangke nangkike pupe, nangkithuai phi seta neli ta mut mat ke ningke oi dokok amatsi thaktong thekthedetlo. Amat neli chor neli rup si, nanglitum hem lo dampo pulo. Amat ahem ta damlo. Amat nanglitum hem le damde pute, nasi damlang ma netum kachini athai avepin le ningkan phli pho chot kali kai ta netum damde pin ya kasi netum damplilo amat, netum abangke dam pen hadak me lang anta jun long amde lapen an chodam longle lang me nangtirva ave nelitum aphan. Lasi neli ning duk kedo. Tangte nangtum kebidun cheng amen tu ningkan pen lo? Ningkan ni pui the ta ningkan nithom lo pining pen a. Pining pen an ke ningkan nithom do. Hello. Nangtum pine akangsai pilo nangtum? Nelitum jongsi la social media along nangpaledun pen alang chetheklong pen lapen jongsi pine alang urta thulang pulo tangte KSA ahin pen sita, KSA ahin pen sita chingsai nangkokpo ba nangsaipi nangkokpo nelitum along abangke. Nelitum kechokche avepin pen nelitum aphan lapu-an nangpu pulo tangte KSA ahin pen sita chedam nangkokpo. Hamphang asong aphan pilo nangli ahin pen choningri pon? Hamphang asong aphan ke jongsi alam dothukok pulote nangsaidun nangkokpo la-an chotlo neli ahin pen abangke. Alam non la alang chetheklok pen nangpulang pulote nelitum anta jok seta nangsaipi nangpo pulo la-an si alangli ta dojoi pulote nelitum neli so duk do seta. Upelo la-an anta an aduk do pen bonta nelitum alangli jongsi kelang ahokpet pen laso detlo so detlo pen ta dovai daru chipi mate biji selen chipi pute lata nelitum pupe. Puthe non abangke dovai daru ta pipe, biji selen ta pipe, ingko nelitum aphan ta nangkhobor be nangbirta te neli abang phone kuri varetlo, pare. Oso lapuson po, oso aphrang pen phone kuri ta nang receive sededetlo ma neli si abang ha nangjirpi abang nang receive lo. Amat oso chingki lang ma neng pulo, amat chingki ke lo neng chiru ilipo pulo amat oso abang nangchethanlo. Ope ne nangchingkidun lang pulo amat nangchingkidunlo pilo sir pu ope abang ne phike. Opei abang ne phikip pen nangchethan hai. Oso nangchethan hai hedetlo ma sarpi abang nangthandunlo. O, oso ha ne ne ha ne tun mat pachiro selo ne men pulo. Ante amek ke kosonlo pu amek jiso avelang ma netum aphan rem dam-etlo ma non ne kemelo pusi netum aphan nangthan. Ma nelitum abang ta melo pulote choklo pulo ma la-an si dojoilo nelitum ta. Pupedetlo ma la ta alangli hapu vanglo ingjor nisi nangdolo la ta netum aphan thang khobor birta ta nangkuri kangkepin. Ma lapen adon aprek arleng abang nangpathailo nangsoi pu anlo yo oi nangchelang ot pusi thirui thom pen aphitlo tangho. Amat anke la-an pen netum abang kachedamlo. Anke tovar chetonglo. Nalo nanglitum e pulo ma ha nangli hemlo nangsi dam-iklang nelitum ta long pre rong pangbong bihek pen le vang long pirthe li le dam-ik thelo pu ma alangli ha damjui. Ke alangli hem chonghong damlo baji 4 pen ha baji 7 ansi netum phone korlo. Anpare nangli hem vang-ik-e ma pulo. O neli gari slip o ma neli pu-an amat phone nangkatpetlo mat ba gari slip o pulo ma choklo pu masi netum abang kurin dedetlo ha baji 9 ansi phone korilo. Nangli vang-ik-elo ma pulo ma neli hanso lin alang ya lang ma an do te chuno. Ma ha mek yang klimo pulo ma choklo pute pu masi dak abang e bang hemsor abang nangpulo sarpi pen korjang abang e. Netum e arleng ta labang athom vetlo. Ma an ta tuntelo han ta tuntelo netum e la him chupo mek yang klipo pulo ma netum abang ta tunnot pe chutoi he hedetlo he. Dam u-e pinlang mati ma chutunnot nangtun pinot pe ta chutoi hedetlo ma choklo pute pulo ma neli abang e. Oso han ta chethekloklo pen hala nelitum ta kangchir pen kelak pen jatlo ma neli abang neli ning duklo. Ma chiru varetlo. Ma hala WhatsApp nangpirlo oso aphansi phone kori thulo ote. Netum e an ta bang dak e koson ne pulo ma netum e an chukhai avelang ma ha nanglonglo pulo ma vangon nelong. Nelong nangchunot pulo ma hala arloso Rongpharpi along damjuilo. Netum abang ma dak sa an chudamlo jalo ta neli ha. Baji 10 aphone pu apor an phone korlang nangli hem vang-ik-elo ma pulo. O neli hanso ke lini jadi ma neli apor ave pulo. Choklo pute pina adap vang-ikpo pulo ne adap damthulo netum abang e adap the-angdeng pen damthulo. Anke alangli sai jun hulo netum puri dam. Anke alangli sai junlo. Ma netum aphan nangtheklok amat alangli thurphlut. Thurphlutlo anke son jakan nangchipeklo ma neli abang pulo. Ante sa bak alam e nangli kedam-iklo ma pisar he ingthe bak chingvai nanglang bo ho pu neli apor ave sangti thap ami hanso thap ami. Ma alangli ha damjuilo la-an ta ma neli abang pulo bai netum aphan pu-an alangli alam chak keme pen non lapuson pijak pusi ne ha ning nang-oi ma laho pu ma neli chiru varetlo. Chiru un an chiru tekanglo ma hemsor han ne pu tekang pulo neli. Ahoklo bang bi belo pulo apot ma ne oso e chepon-ikdetpo pu hala kakleng sir hei vang mat pudunlo. Ma oso e neli chepon-ikdetpo ma alangli nangpudunlo ai. Lapu heno bo mun he kopi hai. Ajat seta pini damdedet non ma mun ove chingvai chingsai thu na. Neli ta vang-ikpo pulo ma. Ai neli e batai 10 le neli vang seta la-an henlo bang nangpinchongji batai 20 le neli vang seta lapu-an henlo bang nangpinchong. Un an chiru tekanglo ma hemsor han ne pu tekang pulo neli. Ahoklo bang bi belo pulo apot ma ne oso e chepon-ikdetpo pu hala kakleng sir hei vang mat pudunlo. Ma oso e neli chepon-ikdetpo ma alangli nangpudunlo ai. Lapu heno bo mun he kopi hai. Ajat seta pini damdedet non ma mun ove chingvai chingsai thu na. Neli ta vang-ikpo pulo ma. Ai neli e batai 10 le neli vang seta la-an henlo bang nangpinchongji batai 20 le neli vang seta lapu-an henlo bang nangpinchongji. Ma neli oso chepon-ikdetpo pulo ma neli abang oso chevandetlo. Anpare kipu tekang mo ne ta alangli ta sarucha vangbom alang apot. Ama mo hadak chingki chethan longpo pusi neli pu tekanglo he. Anke la-an ta pen alangli abang ko hadak neli ik man phone nangkori thulo. Ai ong sar nangli ingjir nangpu tekang e sarucha vangtha nangli ta. Mo arnisi arni sarucha vang ve pinun e ingphong abang nangli sarucha vang lale chelang pusi nangli ingjir nangpu tekang pusi netum aphan nangpu tang. Ma netum abang kosonsi nangkidunde pin nangchethandunde pin pen le kipu longpo ma pajalo jo. Ma lasi alangli ning sodung. La-an pen ta ning sodung lang pulote netum hem vang lang pulote mo jat pen seta nanglitum asong ta ko nangsai pidun thuno pajalo nelitum abang e. Apon nalo. Te la nanglitum te laso oso abang hala chepholok pen ke katerek thu non kebi ko komat hem abang lo? Non Rongphar hem si tekang. Rongphar hem. Rongphar hem si bi tekang amat ne kai arjon pule netum si chak kang ali. Puthe la non pining exam he, non exam arnisi dam ahut abang e nithom dolang pulo, non nithom exam judet si nangthondunlo. Pen la non ko exam final pido ahut ta laso ada Rongphar hem si thondampo. La non exam ingsek abang. Mo la exam final jutdet si terek seta nelitum terekpo. Madak Rongpangbong si adim mesen. Rongpangbong arleng paling li anuttin kaheno pet ali mati. Ma bang Rongpangbong si adim mesen dolang pulote school pen terekre lang pulo. Amat jongsi alangli Rongpangbong along ta nangchak king abang avelo pulote chevandet pu he, nelitum ta nelitum aso lo mati. Chevandetpo along prek si terek unpo. Hapta rui an aholom si la pini lang keso kedung ik ni. Non na pini pen an abang hapta rui phli dopo. Nelitum khobor chelongdet pen hapta rui thom apor nelitum khobor chelonglo. Pen nelitum damdet pen non ni rui lo ho. Ma rui phli dopo. Arni buta neli angthan un thekthelo. Arni bang kepho arni ke. Nangli men bang ke? Ha? Nangli men bang? Neli men? Neli men ke Kache Terangpi pu. ID along Kache Terangpi pu, dak rong along nangpasuli abang Kache Terangpi pu he. Seta Kache Terangpi pulo neli men abang. Hala WhatsApp pen photo nang-send ta hala so mo pen bang Rongphar hem lo ke di. Oh, ha Rongphar hem aso. Ma la WhatsApp nang-send dun ni. Hala WhatsApp nang-send he. Hala ke Omphu te, Omphu Rongpharpi pu. Hala si WhatsApp nang-send lo. Rong isi. Rong isi. Nanglitum arong asor ma, mate hala Ha Rongpangbong asor. Rongpangbong asor. Lasi WhatsApp nang-send lo. Ma la an lo ma anke, lasi WhatsApp nang-send det pensi nelitum ta chedam lo he. Lasi chedamdet pen ta lapuson payar lo ma la ta. Ma non aphi ta office sining nang-oi ma puta alangli methang ta nangchingvai ave, anke nelitum bang ta pudamde. Oso bang pining an class 1 lo, kechok. Oh, ke, non abang pining an class 1 lo. Class 1. Oh. Ha KG 1 pensi padun mati. Don Bosco. Don Bosco KG 1 pensi padun. Ma alangli kecheng hu nangchak ta lapulo mati. Ne solo ma neli pondetpo. Ma Don Bosco padunpo pulo padun, non ta la antik abang alangli lo. Ma Don Bosco along ta chulom nelitum aphan nangthanlo. Poisa abang ke nelitum suri thom thom nam-etlo. Ma arnisi nelitum hadak si damlo. Hadak abang pharo krepho avelang nangthon. Amat lasi ko nelitum chotikang thulo he. Nelitum chotikang thulo ma ai ni. Poisa ta la-an ador isu le nanglitum ta poisa kejoipo ma exam nangpajudun nai. Payalo bang sar atum bang. Adon aprek seta tikang thuno pulo. Lasi nelitum adon aprek tikang thulo non abang. Ma lapu-an cholo. Chita setlo ampare. Te pulo. Parke? Nang parem damphirlo, mang parem damde ma? Parem damphirlo, sir. Parem damphirlo. Parke aphi de pilo nai pu eh? Aphi de pilo na. Kodak hi pirum longle dam. Ama lahai amek kepaklang thabare re pu. Harus na tam. Aphi de bang pilo nang adam amek kepaklang thabare re pusi nangphi na tamlo ma? Te komatlo la nangkipu ke? Sarpi bang. Sarpi bang. Te la Dilip Teron te nangphan pilo nangkipu ke? Nangpi sar hai bang pulo nangkipu ya? Nangpi atum bang te hem chedun non pusi nangpu. Nangpi atum bang lo pon te hem chedun non pusi nangpu. Nangpi sar hai bang he. Lapu-an nan ma. Te nang reng aso se bo? Reng aso. Nang reng aso. Malo nang atheng ke? Ma bang te nang atheng eh? Kurjang ma. Kurjang bang. Pi pulo te nangni nang atheng-i eh? Kami, hala nangpi sar aphan chepaklang detpo. Hala nangpi sar aphan chepaklang damlo ma nang atheng bot bot detlo. Te nang atheng eh, konatlo nang atheng ke? Neli ne chunang bong si dam pare. Ne chunang beng pare. Nang chunang bong si si dam nang nu ta nang habeng pare. Nang nika bang lo bo lake. Nang chalo. Te la lang keso kedung. Ta mek abang ke thi-o lo bo. Oh, nang mek abang along chot ma, mate nang bang arjot anta lang keso nang ro lo. Kali, kali keng anchot. Nang keng anchot. Abang ke baru de la, keng anchot. Hala mek ta paklang nai pulote paklang de. Ta ajar suve lang pusi nelitum aphan nangthan mati, amek ji suve lang le si nangthan. Non ke methu anlo le. Non ke methu anlo. Lang keso lasi thang adovai thang adaro. Chenam mane pu lang keso kedung vek. Jangthu arnu hanlo ma me karluk ta hu. Ama phule la oso ba me chinghi bunlo ma puna thuar kechor ta hu nangthan dun ne. Ma nelitum ta ahok pulote la ta pupe he. Ta alanglitum khobor birta ta nangkuri redet mati. Lahelo nelitum ta pu-an ning iso dam me. Ma pijan ning oi the pusi do ma nelitum aphan payalo. Man yat aning oi pen sita la-an ne oso aphan ne nang khobor nang birta tame. Netum abang pu-e. Lapu-an chotlo.